Stichting BOB ta e Bevolkingsonderzoek Borstkanker di Aruba. Nos ta draai e sondeo di pueblo preventivo y nos tambe ta forma parti di e bunita colaboracion aki. E grupo di Fundacion cu ta organisando e caminata di diasabra awo, e Sunrise Walk. Un manera pa nos ta uni den e caminata aki, kisas ta leuk pa menciona, por kies cualkier tipo di color di cancer ribbon cu bo ta desea di support. Dus si bo ta bin e caminata den grupo familiar of kisas cu coleganan, bo por spreek af prome caba ki tipo di cancer bo lo kier support. Cada cancer tin un color di ribbon. Por haya mas informacion pa esaki tambe riba nos Facebook page, e colornan y e tipo di cancer cu nan ta representa. Esaki no ta mandatorio, dus cada ken cu lo kier haci'e, feel welcome pa haci esaki. E tickets nan, no tin tickets nan, paso e evenemento aki ta completamente gratis. Loke nos ta pidi si, si por un donacion, tambe tin dos donation box, esaki nan atrobe, ta voluntariamente, si bo por contribui cu nos, ta more than welcome. E fondonan aki cu nos colecta e dia aki lo bay pa mas proyectonan den colaboracion. Dus di cuater fundacionnan aki, ya caba nos tin un serie di podcast cu Milo lo duna mas informacion erover y e caminata aki ta nos di dos proyecto. Dus aki nos ta sigui focus pa colabora mas hunto pa asina aki nos por yega na un grupo mas grandi di pueblo di Aruba y concientisa mas. Paso prevencion ta esey, ta e awareness, ta consciente y sa ya unda bo tin ki caminda tin pa cana y con pa preveni.